Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 24 tarík Jun 2025, mongolbaror hóbor. ARC News hóboror surki. Iranor torfóttun goijjé hámla Amerikar gáñthi. Kemor Rohingyar perecani, hóborostánor tonkis. Bangladecor hókumotor elan, dec duniyaire Rohingyar bisarot modot goríbar. Militariye goijjé hámla Punajen cóorot. Thailendottún Malaysia gólodde thaimot gereftari goijjé Thailendor hókumote. Hóboror tofsil. Iranor zobinor uore Amerikar torfóttun hámla gorí aiccé dé íbar máze Iranor máze honó lustan no en hoiyóre Iranor hókumotor zimmadar Ayatullar torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Iranor máze Amerikaye hámla goittó ze jet plane ainné, yíanoré yó lustan gorí faijjé hoiyóre kissú hóboror máze lekí aiyér dé. Yían óilde ehónor thaimor máze Katarot asé dé Amerikar militarir gáñthi hodúnoré noya torika loi Iranor torfóttun hámla goríyoré lustan goijjé dé yíanoré yó Iranor president Masudor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Israilor zobinor uore yó noya torikar hámla ókkol becá-becí Iranor torfóttun 24 góntar bútore goijjé dé yíanoré yó Iranor torfóttun elan gorí aiccé dé. Yían óilde kiyólla bóli Amerikaye Iranor máze hámla goijjé dé, Amerika hoódde dec yían Iranor cékkar máze nogone dé ekkán dec en hoiyóre Iranor torfóttun guccá zahér goríyoré elan gorí aiccé dé. Yían óilde Raciyar president Vladimir Putin loiyóre yó boithókot mocuwara goijjé dé íbar máze hár thaimor máze Iranor fúañti Raciya táki zaibou dé yíanoré yó Raciyar presidentor torfóttun elan gorí aiccé dé. Yían óilde 23 tarík Jun 2025-or hálotor máze Raciyar razdánor máze bodda zoruri boithók uggúa óiye dé íbar máze hár thaimor máze Iranor fúañti táki zaibou dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Iran riport. Arkanor wotoni decóitta tháiyenta Rohingya Musolman ókkolóre Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya lak lak Rohingya ókkol Bangladecor zobinor uore sára loiyé dé Rohingya ókkolóttun ehónor thaimor máze hóborostánor tonkis óiye dé yíanoré Kutupalong kempottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Bangladec Kosbazarot asé dé Rohingya refujir kempor máze din din Arkanor zobinor bútottun noya torika Rohingya ókkol becá aiyér dé yían óilde asé dé Rohingya yó kempot bicí óiye dé yíanolla bóli fuain ówa yó bicí, mara yó bicí ódde yíanolla bóli ehónor thaimor máze hóborostánor zaga foijjonto nái dé yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé. Yían óilde ehónor thaimor máze hóborostán ókkol becá-becí zoruri lagedde thaimot foóñiccé goi hoiyóre yó kempor Rohingya ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 1970 añctor máze militarir torfóttun Nagama Sesaiye goijjíl dé íbar máze yó 2 lak foijjonto Rohingyare Arkanor zobinor bútottun Bangladecót durai diyé dé asé. 1991-or máze yó militari kaunsilor torfóttun 3 lakor uore Rohingya ókkolóre Bangladecót zulum gorí durai diyé dé asé. 2012-or máze yó Saitwe, Cópiu, Cóto, Mimba, Potor, Yatidong, Butidong, Monu cóorottún 1 lak foijjonto Rohingyare Bangladec durai diyé dé asé. 2016-or máze yó 2 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé asé. 2017-or máze yó militari kaunsilor torfóttun koum hótom karwai jenosaid goríyoré 260 diyan farare furat diyóre 7 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé Rohingya ókkolóttun ehónor thaimor máze hóborostánor tonkisot lasat foóñiccé goi dé. Yían óilde 2024-or máze yó 1,60,000 foijjonto Rohingya noya torika loiyóre ar motta Bangladecót foóñiccé dé yíanoré yó UN or torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Kosbazar Rohingyar elan mozin zoldittú zoldi hóborostánor zoruri óiye dé yían óilde, noóile manúic ókkol moredde óile añára hoçé dohón goijjúm hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé kemp riport. Bangladecór toita hókumotor zimmadar Chief Advisor Daktor Muhammod Yunusor bidec wozir Mastor Tohid Husenor torfóttun Turkir zobinor uore boiçók uggúa óiye dé íbar máze mocra goijjé dé, éçe becá-becí Rohingyalla báfa sinta goríyoré ICJ máze soledde Rohingyar bisaroré sóiyi torika loi gorí zaibolla bóliyoré OIC dec ókkolor torfóttun becá modot gorí za foribó hoiyóre yó Bangladecór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú Rohingya ókkolé sóiyi bisar loiyóre nizor decót nize wafes za foijjonto OIC dec ókkolor torfóttun modot gorí za foribó dé yíanoré elan gorí aiccé dé yó asé. Kosbazar Rohingya refugee kemot dó Bácan cóorot tákedde Rohingya ókkolólla becá modotor zoruri dé yíanottú sóiyi bisar solibólla bóliyoré ICJ loiyar ókkolór hañsé becá modotor zoruri óiye dé yíanoré yó Bangladecór torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Bangladesh Report. Arkan raijjo Punajan cóorot asé dé kamara 550 thaimor máze Hasina thaimor máze military councilor torfóttun bum loiyóre hámla gorí aiccé dé yíanoré Mog bagi ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú noya torikar hámla ókkol gorédde íbar máze becá-becí military ye raitor thaimot gorédde hoiyóre yó decítta ókkolór torfóttun Nirendra hóbor máze zanaiyóre aiccé. Yían óiye dé Nirendra Report. Malaysiar zobinor uore tara Mowong rasta loiyóre góledde thaimor máze Bormar decítta 41 zonoré Thailandor hókumotor torfóttun gereftari goijjé dé yíanoré Thailandor hókumote elan gorí aiccé dé yó asé. Junor 23 tarik raitor 4 baijjé dé thaimor máze Thailandot asé dé Kinchapur hoó dé yíanor zagattún tara Mowong góledde thaimor máze Bormar decítta íinoré gereftari goijjé dé en hoiyóre Amrin TV hoiyóre zennó asé íbar hañsé zahir gorí aiccé dé yó asé. Dóijje dé ítara Malaysiar máze zaibolla bóli kucíc gorédde éçe bútore ekzonor fice Thailandor thiañ becá thiañ ókkol di diyóre Thailandottún Malaysia gólibolla kucíc gorédde thaimor máze Thailande dóijje dé hoiyé elan goijjé dé yíanottú taráre decór kanun loiyóre ekcon loi zaibolla bóliyóre toiyari loi zar hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Western News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.